We no fit dey go back to back, back to back, back to back on a particular issue. And just like say anytime we talk about am, just like say the government say, "Okay, we don hear." They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. Monday, 17th of October, 2022. Welcome to As E Dey Hot. Monday, Wednesdays and Fridays from 7 go reach 8 o'clock. Na we dey come. We go open market. All the action tori wey dey comot smoke inside Nigeria political boxing ring, we go drop am down, use our mouth talk am. Come allow you to chook mouth inside. See, for this Nigeria, based on As E Dey Hot, na you be the most important person because this country belong to you. And na wetin you want make e happen for this country, na e go happen. Now, e get one arrangement wey we get. Normally o, on Monday, Uncle JD dey join us, but the arrangement don change because we look am say, why we go start all the matter on Monday when e be like say na film dey happen for this country? Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, things go happen. So we come decide say, okay o, Uncle JD dey come on Friday, so that as the thing happen Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, we go carry am like buffet, serve am, give am, make e dey use wisdom dey knack am. So put am for the back of your mind say na every Friday from 7 go reach 8 o'clock, you go dey see Uncle JD with me and my brother Nkubi. But on Mondays, people wey dey very, very important, na im we go carry come. As una see me and my brother Nkubi, we don invite all the important people for this country. Dem dey dodge us o. Dem dey dodge us. Some of them go look say, "Ah, we no wan come the show." Make dem use question hit us left and right. Then dem go come open phone lines. But make una no worry. We go bring all of them come. Dem go sit down here. Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, e go come. Come on, no, leave am. Atiku Abubakar, e go come. Come on, leave am. Peter Obi, e go come. Sowore, e go come. Kwankwaso, dem go come. Because na una, na im dem dey work for. And we, we be una humble servant. My name na Ezugo Chukwudi, and this na As E Dey Hot. And my own name never see change. Still remains Nkubi, that fine boy wey you dey always know. And welcome to As E Dey Hot. Nkubi, you no fit use fine and yourself in one sentence. Why you dey always dey do? Even fine, I sure say when you dey primary school, when you say you wan do fine art, the teacher pursue you comot. Say you cannot do fine art. How you go start with, "Oh, that fine boy wey I dey always dey know"? Wetin dey worry you? Wetin dey worry you? Na your introduction. Why be say I introduce myself? If na me talk for your introduction now, say I just talk one thing, you go dey vex. I don introduce myself. See, listen, enough. Wait, enough. Why you dey do me like, which one be enough? Is that, is this enough? Enough. Enough. You can say enough is enough. I just dey do enough. Na my own way of saying enough be this. I go introduce myself say that fine boy wey always do, fine boy with a small beer beer, e come dey pain you. Because why dey pain you? You dey deceive our people. Just be like politician. How you go call yourself fine boy? You dey jealous say I fine pass you? Nkubi, you are a man. No even use fine boy. How you go use fine boy? Okay, handsome. That handsome young man with small beer beer. Uh-huh. You no fit use handsome for yourself too, because the hand no straight. You fit, maybe you go use, you can use maybe headsome. You understand? You can't use handsome. How you go use handsome? Our people wey dey for house, today go hot. No, he attack me last week. It is I don forget. He no know say I hold the thing. I keep am inside cooler. Na why I give am first attack. Our first story get soundtrack. E get soundtrack because e dey pain. E dey pain. See, I go talk am. If I see President Muhammadu Buhari, I go tell am. E be like say na only me and Nkubi. No, una wey dey watch As E Dey Hot. If I dey lie, make una talk. E be like say na only me and Nkubi na we take this flooding matter serious for this country. Because I no fit remember, at least in the last one month, when anytime when me and my brother Nkubi come here, every week we must discuss the matter. Una see wetin una dey una screen so, that na the East-West Road, a portion of the East-West Road. No be fish pond be this o. No be where dem dey rear catfish o. This one that they see like this, no be point and kill o. This thing na express road. As that road big like that, water don swallow am. Una see that truck, that container, that blue and white, that container, water don almost reach the half. This na wetin people dey experience for Bayelsa. No be just Bayelsa o, Anambra, dem dey experience am. Kogi, dem dey experience am. Delta, dem dey experience am. Rivers, dem dey experience am. Jigawa, different parts of this country. In fact, from as small as the problem dey, say we dey manage am, come reach the big one wey be say you go get swimming pool for main road and for people houses. 31 of 36 states inside Nigeria dey experience am. And me and my brother Nkubi dey come here dey shout say, "Government, please help!" Una see wetin una dey una screen so. This na one foundation wey go visit people wey dey displaced. Dem no get house again. Many of them dey sleep for outside. Na outside dem dey chop. No food. See these children as dem dey look. Na this foundation come come now, come dey give them food. Abeg, we wan beg government. Abeg, abeg. This one no be matter of say, see am, all this thing una dey see so na farmland o. Farmland, no be river o, na farmland, na water na im chop all this place like this. See as people dey outside, carry their phone. See where dem dey live with crocodile, snake and alligator. Some people don even kill alligator, don kill snake. Their houses don dey under water. See am o, that thing wey una see. That thing no be small building o. No be small building, water don chop am. Una go see upstairs, two-story building wey be say water don chop. Water don chop am. Chop am. And see am, una see am. Na only roof na una dey see here. Some houses sef, water don even cover am. You no know. See am. This is a one-story building. Water don cover everywhere. And the last time when dem count the number of people wey don kpai, dem say 603 people, 603 dead body, na dem don carry. Some people dey even dey talk say by the time wey this water come down, when dem go enter some kind houses, the number go be something wey be say e go dey make us dey shame. This place wey be say normally na road wey motor, see am, see am, water don chop everywhere. Abeg, abeg, state government, federal government, make una do things to protect Nigerian people. E don too much. Na our first story on top of As E Dey Hot. And our second story, hey, this one sef strong o. As the former speaker of the House of Rep, Emeka Ihedioha, don come out, dey shout to say no, enough is enough. Enough is enough. So he no fit take this one again. And wetin be this wey he come out come dey talk? He don come out dey accuse the governor of Imo State, Oga Hope Uzodinma, of character defamation. And wetin be this character defamation wey we dey talk about? E get one particular letter wey dem write to the Attorney General of the Federation, that is, Oga Abubakar Malami, say make dem no release Nnamdi Kanu. Make dem no release Nnamdi Kanu. And that letter, according to wetin dem talk say na this former speaker, that is, Emeka Ihedioha, na him write am. But unto say Emeka Ihedioha come say no, una no fit just dey spoil my name anyhow. Just dey spoil my name anyhow. Say I no go take am. Emeka Ihedioha come come out, come talk. Come say this character defamation don too much. Say wetin concern am with the matter? Say if court don grant wetin, the judgment, say wetin concern am? Say he wey be say e dey him own. He come talk say the person say, how we not sure say na even Hope, the governor of Imo State, na him write the something. Unto say na out of fear, say if Nnamdi Kanu come out, say a lot of things go fit happen o. And they're looking at how he take enter governor. Say, so, according to wetin Emeka Ihedioha, 'cause na through wayo wayo. Say if he change some kind things, na wetin dey fear am be that. Say he believe say na Hope Uzodinma na him write that letter, come dey accuse am say na him write am. So, well, na our second story, na him be that. For our third and major story, wey we go wan make una call and chook mouth, as una dey talk the first and second one, but this one, we wan hear una full mouth for this particular matter. Wahala dey o. E get join body wey dem dey call the Arewa Joint Committee. Na senior men and women for the north of Nigeria. Na dem come together. Dem say, we o, we be influential people. We fit convince people say make dem vote for anybody wey we tell dem say make dem vote for. But we go need make these people come meet us, come tell us the plan wey dem get. Una go don see one video of Alhaji Atiku Abubakar, the presidential candidate of the People's Democratic Party and former vice president of Nigeria. For that video, dem bin ask am question about wetin he go fit do for the north of Nigeria. I dey paraphrase now, that is, I dey talk wetin he talk, I dey break am down. He come out, come talk say wetin the north of this country need na presido like am wey come from that north. Say Nigeria need person like am wey be say he get connection to other parts of Nigeria. No be person wey come from Igbo or Yoruba, na him Nigeria need as president. Say na somebody like am wey understand the problem of the north and wey come from the north. This one make plenty people shout. Dem say, "Come o, this man wey dey claim say be unifier, why you come dey put fire comot the uni inside?" Because this talk wey you dey talk now, e dey be like say you dey talk say make people see themselves as people wey come from a particular part of Nigeria first before dem see whether the person get capacity, capability and competence to serve the people of Nigeria. Dem don drag am, drag am. And una know the thing wey funny. Alhaji Atiku Abubakar talk plenty things o. He talk on local government, he talk on security, he talk on the economy. But that one wey he talk, wey be offside, dem carry that one, use VAR, check am, fire am, fire am, fire am. PDP come come and come dey talk say, "Wetin? Wetin? Make una free the man, free am." Say Alhaji Atiku Abubakar na person wey be say, if you check am true, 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 he love this country. And he no get any place for this country wey be say if he go, people no know am. Say he be pan-Nigerian, he be unifier. Some people come and come dey talk say the only unifier wey this man dey unify na say, according to some people, wey the party dey even dey use dey make mouth, he marry wife from here, he marry wife from here, they born am pikin for here, they born am pikin for there. Say no be the kind unifier wey we want be that. We no want unifier wey be say na through wife e dey unify, but the thing wey e dey talk, e dey divide. And the vice presidential candidate of the Labour Party come come out. He put am for Twitter. He say this Alhaji Atiku Abubakar, from that video wey he drop so, say the man na ethnic bigot. Nobody look am. Say even him party wey be say dem dey get problem, he never unite them. Na Nigeria, na him he wan come unite. Abeg, we go open the phone lines. Make una call. Wetin una think of this particular matter? So no forget say we don talk am say Alhaji Atiku Abubakar talk so many things o, but na this particular one na dey hold am, come dey press him neck since that particular time. We go like hear wetin una get to talk. Abeg, if you wan talk, no insult anybody. At all. We take go beg you. Call and talk your mind. Bam. Respect everybody. Bam. If you dey support one person, it's okay to support one person. Yes. But no be say you come dey rain insult on another person. We will not take that here. We will not. We believe in openness and transparency, and you go answer the question. When we go this break, come back. Why you open your hand like No, openness. Now I come dey show them example of openness. Open it like this. Be free with us. Make we go break. Talk about am. You be like say the government say, "Okay, we don hear." They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. Center talk about am. Center will talk about am. You be like say the government say, "Okay, we don hear." They go seal up their ear. Once they seal up their ear, they go go back to sleep. Welcome back. The program still remains as e dey hot, and I sit dey for studio with my brother Ezugu Chukwudi. And make I also give una a recap of the story wey we tell una before we go open our phone line for una to call in and contribute. The first one wey we tell una get to do with flood wahala, and we also tell una say federal government don do wetin, don warn different states wey this thing dey affect, like states like Anambra, Delta, Bayelsa, Kogi, Taraba, shey na Jigawa abi Taraba, all these states wey I dey mention, wey dey affected by flood. Say make dem quickly take action, know wetin dem go do about evacuation. And from the footages wey I dey see, una don see as this flood don take chop. When I mean chop, e don take over houses. E don take over houses. Things wey we say we no dey even see normally, na we dey see right now. Lands, e don take over land, e don take over houses. And that is why federal government dey call on these various states, make dem start evacuation immediately. Unto say it might get worse. I also come tell una about the number of people wey don kpai so far, about 603 people. Na im dem don report say don kpai as a result of this. And then from there, we come tell una about the reaction of the former speaker, deputy speaker of the House of Rep, Emeka Ihedioha, wey come come out, come dey react, say, "No, enough is enough about this character defamation." Say, "I go just dey own, somebody come dey spoil him name." Unto say, one particular letter wey dem write to the Attorney General of the Federation, Oga Malami, say make dem no release, make dem no make mistake, say dem dey release Nnamdi Kanu, that is the IPOB leader, make dem no release am. So, Emeka Ihedioha come come and come talk say this is a, say e don too much. He come dey point and give the governor of Imo State, that is Hope Uzodinma. Say Hope Uzodinma na him write that letter. Say believe na him write that letter. They come put him name as person wey write am. Say why e no go dey, why e no go dey possible? Unto say himself wey be Hope dey fear. Looking at how he take enter government, say he dey fear well, well, well. Say if Nnamdi Kanu come out, say a lot of things fit change for the system. And na wetin this person talk be that, na wetin that Emeka Ihedioha talk be that. And from there, we come make construction na the final story wey we talk about. And this one get to do with wetin former vice president, though, that's Alhaji Atiku Abubakar, wetin dey come and come talk for one e dey do im campaign for north, somewhere for north there, wey e come and come talk say, "Look o," say, that is this particular place na Arewa gathering, wey e come and come dey tell dem say the only candidate wey una fit vote for, say na him, unto say wetin, say him come from the north. Say make be say na only north dem go vote for that, and him come from the north, him come from the north, make dem vote for only him wey be northerner, make dem no look other area. And then, say him go fit do it, him go fit unify that particular northern region, also unify the country at large. But be like say this matter, e come touch the vice presidential candidate of Labour Party, Oga Datti, wey come come and talk say no, say this thing wey Oga Atiku talk, say he no go gree. Say person wey be say he never fit unify or bring unity to him own party wey he dey represent, say na the nation he wan come bring unity for. Say na lie, say he no fit work, say he no just agree or accept that particular talk. Na all these stories we don sun una. I go open our phone lines as well very soon now, make una do it, make una dey call in, contribute. Una go see the hand, I don see the phone lines there. Make una dey call in, contribute, make we hear una own reactions. We don already talk am say politicians need to dey very careful Bam. of the kind talk wey dem dey talk for this particular season. Because as people wey be say plenty people dey look up to, na the leg wey dem carry, na im other people go follow. Yes. If you carry the leg like say you wan do gege, other people too go waka like say dem wan do gege, and this thing fit cause problem inside this our country. No forget say for this same country o, we get all the presidential candidates, not all. Yes. Well, the vice presidential candidate represents the presidential candidate. But all of them come together, then sign wetin oyibo dey call peace pact. Meaning say for this election o, wahala no go dey, gbege no go dey, katakata no go dey. The reason why you dey sign that thing na say we want election wey go dey free and fair so that people go fit come out and from their heart dem go choose who dem want. No be to just sign peace pact. The action wey you dey take, e really show say that peace pact, you sign am from the bottom of your heart. Yes. If you dey talk one thing here today, and your action dey different from wetin you dey talk, or from wetin you go do, e show say you be very, very wicked person. And I wan beg Nigerians, abeg, no break your head because of any politician o. Because this politician wey you dey see so, dem no get problem. Dem no get problem. If you check the history of plenty of them, one party for morning, another party for afternoon, a different party for night. Because of their interest and the ambition wey be say dem dey pursue. You as a Nigerian, you no fit wake up this morning talk say, "Ah, I don tire. I wan go Canada so that I go become Canadian citizen." E no dey work like that. At all. Even if you get dual citizenship sef, e no even easy like that. We get Abednego on top of our telephone line. Abednego, welcome to Asedot. Good evening, my ogas dem. I greet una this evening. I greet you, Abednego Norris. Correct, I dey. So make I chook mouth on top of the last story. This thing wey be say, Atiku talk, e funny well well because even me still dey try articulate the point. You know, because why you go tell us say of all things, na you wan unify us? Truly, truly, wetin that you tell am na true. Your party, you've not been able to do that successfully. There's crisis everywhere. People are saying things. Wike is out there spilling stuff. The golden boy. You've not been able to have a conversation. Maybe just a one-time sit-down conversation with him, or even sort out your issues with Ayim. You've not been able to do that, and here you are trying to unify the country. Now, you should vote for your conscience and not because of tribe. Good evening, my brothers. Abednego, thank you very much for this your contribution. And the wise word wey you use end up say, make people vote their conscience, make e no be because of where they come from. We get another person on top of our telephone line. Good evening and welcome to As E Dey Hot. Hello, good evening. Good evening, Stella. Yes, so I want you more for wetin dey happen for As E Dey Hot. Stella, reduce the volume of your television or step away from am so that we go fit hear you. Abeg, if you wan call us, reduce the volume of your television or step away from that television, just like Abednego do. Una see say we hear Abednego, the full Nigeria hear am, and he make him point. Make we take this other call. Hopefully, this our next caller don learn the lesson. Good evening and welcome to As E Dey Hot. Yeah, good evening. I am Miracle calling from Rivers. You are welcome, Miracle. Yeah. I want to speak on the topic Atiku saying he wants to unify the country. Yeah, right on. Yeah. Abeg, your TV dey on. We just talk and finish now. Say make people dey comot from their TV. Your TV dey on right now. Comot from there. Okay. Ah, a Miracle be like person wey go speak. Miracle, dey hear you. If you don comot, continue. I totally disagree with him because he has not been able to settle the disputes with that is around his party, so he cannot say he wants to unify the country. I disagree with him. Thank you very much, Miracle, for that one wey you contribute. You say you disagree. But who be wait o? Shey na the vice presidential candidate, sorry, the presidential candidate of the party, e really dey in hand to settle this matter so? Well, because looking at the influence and the position wey he dey, of course, he get this thing. We get somebody with our telephone line right now. Hello, welcome to As E Dey Hot. Hello. Hello, talk to us, Madam Janet. Yes, we dey hear you. Una good evening. Good evening. Good evening. The only thing I wan talk for this case be say for this presidential candidate with the comment wey he make so. As the Bible talk, e say, "From the abundance of the heart, the man speaketh." Okay. Na wetin person get belle, get for inside belle, na e dey talk come outside. So people need to listen to know the kind people wey be say dem dey wan vote for. Person no go just carry talk something. If somebody say they wan come unify people and they don already dey start to dey talk about tribe, then they better watch out too. We want somebody wey go put this nation together, not people wey be say go come scatter am, or people wey go come dey talk about tribe. We don get enough injury as a nation. Na how to heal things na we dey find, not be how to scatter am. Madam Janet. People go vote wisely. Thank you very, very much, Madam Janet. This one wey you talk, we go hold am. Unto say we no want person wey go come dey say e dey separate the country based on ethnicity. May na person wey go fit represent the country and talk about the country collectively, na we want. And from there, we get another caller with our telephone line. Hello. Yes, hello. Abeg, you go do us one favor, Ella. Your TV dey on right now. Comot from where your TV dey, make you talk to us. Okay. Yes, completely. Okay. My own be say, I wan talk about this flood matter. Okay. I know say government no too try o for drainage system and all those things. But e also dey the hands of citizens to also take care of themselves and their environment. Because even before this flood matter start, I bin know say this kind thing go happen o. Because you go see gutter wey dem don dig for street, before you know, the gutter don fill. No be say na government come fill this gutter, na we citizens fill this gutter. And even the drainage. So, abeg, make we try take care of our environment too. This kind thing go teach us, like, lesson too. The only thing be say people don die, na im vex me. So, thank you, Wazobia. Thank you very much, Ella, for that contribution. Make people also dey do their own part if government dey try do their own part. We got somebody wey dey call us from Lagos here. Austin, talk to us. Yes, I said I want to talk about this Atiku statement. Talk your mind. This thing wey he say now, he just tell us say him and Buhari na the same person. When he get power now, na the way Buhari distribute the power, na so himself go take distribute am. So this is not the type of person that Nigeria need for now. Thank you. All right, Oga Austin, thank you very much for your contribution. You don talk your mind o, but remember say we talk am say no be only that matter na im Alhaji Atiku Abubakar talk o. He talk about insecurity, he talk about the economy, he talk about local government, he talk about job creation, he talk about challenges wey be say Nigerians dey face for this country. But unfortunately, that talk wey he talk, e be like say na that one people hold am for neck. Do your research, find out about these candidates dem, and make the right choice. Make we enter inside Port Harcourt, the Rivers State capital. Good evening and welcome to As E Dey Hot. Unfortunately, our Port Harcourt caller don go. Abeg, if you go call us, just comot for where your television dey. I know say compound people dey watch. Na As E Dey Hot na. If you call for this show, na award, na like award. Gold. They will write your name for heaven. Because the show na the hottest. Forget anything anybody go tell you, na the number one, na the hottest. Na only we fit talk the matter the way anything take dey. Yes. Na only we go make people wey be say presidential candidate, dem go dey dodge us. Yes, yes. We no carry gun o. We no dey beat people. Dem go dey dodge us because na our mouth. No, which one be our mouth? We get mouth odour. Which one be our mouth? No, na no be mouth dey take ask the questions and our sense. Na wetin we for talk now? Say the way wey be say we dey ask the questions. Mouth and sense. Not to say our mouth. You go be like say you get mouth odour, you talk, dem dey run from you. We get somebody for our telephone line. Hello there. Hello. Yes, wetin be your name and where you dey call us from? My name is Semeke. I'm calling from Lagos. You are welcome. Oya, now, talk to us. Yeah. Hello, Mister Chukwudi. I dey hear you, Olisemeke. Ah, I thank God say I get you today o. We thank you say you call us. Talk your mind. Yes. The thing wey I wan talk be this. You dey hear me so? The thing wey I wan talk be this. We dey hear you. Alhaji, wetin our man talk, the president or the candidate of PDP. Okay. Yeah? You dey hear me so? Yes. We dey hear you, continue. The thing wey he talk, say he go coordinate everybody for this thing. He no fit coordinate PDP. Na Nigeria he wan fit coordinate. And when they ask am that question, he say, "No be Yoruba, no be Hausa, no be Yoruba, no be Igbo, na only Hausa dem want." Let me tell you, the issue be say, you know, as dem dey campaign, all this campaign wey dem dey do, na so dem go dey do mistake. And that mistake na the thing wey dem go do when dem go begin to rule us. So e better make everybody, tell everybody, make dem go get their PVC. Make dem know say dem go vote the right person wey go govern this nation. And secondly, for that water issue, in short, it's very, very painful. Look at how people house dey sink. As dey beg government, make dem know wetin dem go do, so that all this suffering wey people dey suffer, e go come end, abeg. Abeg, make All right, Oga Emeka, thank you very much. And we happy as you end up with appeal. Make we take this call from Ifeanyi. Ifeanyi, welcome to As E Dey Hot. Thank you, my brother. We greet you. I so much like what you people are doing. Thank you so very much. Yes, I like Nkwobi and I am him fellow brother wey dey behind him. Thank you. Thank you, my brother. See, one thing I have to say about this is, the presidential candidate of PDP, let me just say that he doesn't understand what he wants to say by inaugurating the Northerners and be using that kind of word. Another one is about Mazi Nnamdi Kanu. Okay. They have to release that man before mayhem will fall Nigeria. This is bad. CJN has released that man. He's supposed to be released completely. I don't know if there's any other CJN or if there's two CJN in Nigeria. You understand me? We dey hear you. So they're supposed to release that man. And another one is about the governor of Imo State. He came from a back road, back door to be the governor of the Imo State. He has to cool down. He is the one that said that. Not a making head, I must tell you. Okay, all right. Oga Ifeanyi, thank you very much for your contribution. But abeg, make we talk wetin dey inside the news. Yes. The information wey dey the news na say accusation dey go say na Oga Emeka Ihedioha write am. Oga Emeka Ihedioha don come and come talk say that thing na character defamation, say he no write anything. Say in fact o, if you check am well o, the way wey he dey reason am o, e be like say na the people wey dey accuse am say he write am, na those people write am. Now, dem go do investigation to find out. No be for us to come and come talk say, "Na this person," because you no dey there and you no know the way wey be say the matter dey. Abeg, abeg. Make we dey follow the talk small, small. Make e no come put everybody for inside trouble. E be like say we get another person on top of our telephone line. Good evening and welcome to As E Dey Hot. Ikechukwu calling from Umuahia. You are welcome, Ikechukwu, from the Abia State capital. Please, I want to all Nigerians at this critical moment, whatever they are playing ethnic cards, don't listen to them. Do you know the tactics they are using is what they use do the EndSARS and play the fire. Now you have a movement to reclaim your country. So they're not playing ethnic division, diversity to sell that idea to your mind. Idea of northerner, southerner. So that when you buy it, on the day of election, they use it to thrive. That's what they are doing. So don't buy that idea. Tell them, no, they are teaching them. This Atiku Abubakar, in 2000, when we have democracy new, he presided over the national identity card. He ended up printing a plastic ID card that can never be read by any machine. Some of us who are existed through that time know it. There's no program as a vice president, after Obasanjo, that took us back up to the side that is responsible with the corruption and looting. How you talking? Can you face API and say I'm innocent? The Indian brothers, the national 15 billion power project. This corruption is not only in the north, but all of them are in the one, the contract they gave to Emeka for to build a power plant in Enugu, he could not even buy electric bulb there. But it was during the time of Jonathan, they start having some power plant all over the nation. So don't let them sell this idealism of terrorism. All right. Oga Ikechukwu, we don get your point. Oga Ikechukwu even go back. Give us history lesson. He say make we no allow anybody come dey call white black for our face. Oga Nonso dey call us from Edo State. Nonso, welcome to As E Dey Hot. Thank you for your patience. They should release that man. Please. Nonso just go straight to the point. He just talk him own. They should release that man. Thank you very much, Nonso. You don talk your own, and just na one liner. Release that man. But Nkubi, wetin I dey talk be say, shey e dey the power of Alhaji Atiku Abubakar to settle the quarrel for PDP? Well, for me, Wait, make I ask the question finish. Yes. If somebody dey quarrel with you, or the person dey quarrel with another person, you come call am for settlement, say, "Abeg, come." If the person no gree, wetin you go do? You don forget say Alhaji Atiku Abubakar dey send people up and down, make dem go meet Wike and the other governors. E don even travel go UK, go meet them. Shey na im fault say dem no wan gree for settlement? Okay, see, the point be say, make we also look am from this angle. If there was a particular deal or agreement before anything play out, before wetin bring in Ayu and then the presidential candidate eventually, at least if there was a sealed agreement before then, at least that agreement should be also be, make dem hold on to am, make dem also say, na agreement be this. Okay, they don come, presidential candidate don enter now. Jabla say there's a fallout from wetin they agree to wetin dey in existence right now. And if he dey send people say, "Make na go, make we find way reconcile," then the reconciliation go still probably bring adjustment to the deal. Abi na just reconciliation, abi na just beg wey be say, "Okay, leave am, make e remain the way e be." And you go also ask yourself, what is still the demand of the governor of Rivers State? One person has to leave. But based on the deal wey dem get. No, but no be you go use your mouth say chairman go go. E get process wey chairman dey use to comot now. See, if the process no dey workable now, wetin you want make the presidential candidate? Don't forget that the presidential candidate went through a primary and they voted for him because they believe say na him be the person wey be say him dey suited, best suited to represent the political party at that level. Shey the thing concern am? Because I no understand o. But if he talk say e no concern, but he na strong member of the political party. But he dey beg everybody. He was once a vice president under the same political party. But him dey beg them, they no wan gree. Well, but make we see whether Kingsley go fit tell us solution to this particular issue. Kingsley, welcome to As E Dey Hot. Hello. Yes, Kingsley, talk to us. Kingsley, you dey there? Well, Oga Kingsley from Ogun State, abeg, if you wan call us back, reduce the volume of your television so that we go hear you. In fact, comot for inside your house. Because we know say all your neighbors full inside your parlor now. But comot for inside your house so that you go call us and talk directly to this particular matter. So, We carry loaded package come. If we put am for basket, e go don dey fall for ground. The first one get to do with flooding inside obodo Nigeria, where we talk say 600 plus people na im don kpai. Millions of people dey displaced. Wetin una dey see for una screen so na East West Road, wey be like fish pond, like say people dey point catfish. Na road o. That one, this thing na expressway, major highway. We talk about over 300,000 farmlands wey don dey under water. This video wey una dey see so now na NGO wey dey come dey give people food. We don talk say government, abeg. We know say government dey do o, but make government do more so that they go protect people, because these people, they be our brothers and sisters. We are all Nigerians. We talk about the letter wey dem talk say, some people dey accuse Oga Emeka Ihedioha, former deputy speaker, say na him write that letter. And for that letter, he dey tell Oga Malami say, make dem no release Nnamdi Kanu o. Oga Emeka Ihedioha don come and dey shout, "Mba, mba, mba, mba." Say no be him talk that thing o. Say na people wey be say dem wan spoil him name. And finally, the talk wey concern say Atiku Abubakar wey dey claim say him be unifier, he no fit unite him party and say him dey waka kurukere. We get another person on top of our telephone line. Welcome to As E Dey Hot. Hello. Hello. Yeah, hello. Abeg, you fit raise your voice up small. Chibuike. Chibuike, your TV even dey on sef. E dey on. I mean, we dey talk, abeg, we dey beg una. But wait, which one be Chibuike? Na Chibuike. That is how you call it. No, no be Chibuike. Chibuike. But you say Chibuike. Chibuike. Why you dey use your nose dey call am Chibuike? That's how you call the name. No, it's Chibuike. Mba. God is strong. God is strength. Chibuike. No be Chibuike. Chibuike. See this one. You dey foreignize Igbo name. I dey call name indigenously. You dey call the Wetin you score for Igbo for WAEC? Eh? Wetin you score for Igbo for WAEC? I no do, Lie now. I no do Igbo. And person wey do Igbo dey tell you say na Chibuike, no be Chibuike. I go tell, I take do Igbo. Chibuike. Na Yoruba I do. You do Yoruba. Because na Lagos, na state. So let's leave Ajangbadi for you. But Chibuike is Chibuike, not Chibuike. Chibuike, Chibuike. Why Chibuike? I borrow Igbo course for university. And I pass am. Don't tell me that. You no look like person wey pass o. Aya, make we start to dey speak Igbo here now. Ka anyị sụọ ya na. How we go dey speak Igbo for national TV? Mama, ị chọrọ ka anyị sụọ ya. The same thing wey dem say Atiku Abubakar do for North, na you wan dey do here now. No, no, it is not related. Because you want to turn the shoe upside down. It is not related. No, you are turning, okay, as Festus dey call us from Edo State now, speak Ishan to am. You know whether Festus na Igbo man, abi na Yoruba? Speak Ishan. She speak, no be Edo dey call us. Festus, welcome to As E Dey Hot. Hello? We dey hear you, Oga Festus. Ah, I want to talk to the people about Atiku. Oya, talk. Let Atiku know that to talk is not the problem, but to do is the problem. To talk is not the problem, but to do what he said is the problem. Okay, okay. If he's able to enter there as a president and he failed to do what he has said, who will bear the shame? Because this Nigeria, everything you are saying, people are reasoning about it. So we want to know. We want to know if really he's there, that he will be able to do what he said, that people will praise him. But if he fails to do what he has said he will do, shame will be on him. Okay, thank you very much, Oga Festus, for this contribution. As in, you don talk your own as well. We get to do with this one. We get Usman. Usman dey call us from Lagos here. Welcome to As E Dey Hot, Usman. Yeah, good evening, Wazobia. Good evening, Oga Usman. In fact, I'm happy for this topic. You see, let me just tell Nigerians one thing. Okay. You see, these people, this PDP, APC, they are old cargo. They have nothing to offer. Are you getting me? We dey hear you. They want us we try new person, new person. You know, Nigeria, they think Igbo, they are not wise. Okay, how Yoruba, we have tried Yoruba. Hausa, we have tried. Fulani, we have tried. But these people, they are all failure. Why we not try Igbo? They say they rejected stone because they call that stone. Why we not try these people, people they underrate? Let us try them and see. Thank you very much, Usman, for that contribution. From that, make we enter this next call. Hello, welcome to As E Dey Hot. Hello, good evening. Good evening. My point is that they should release Mazi Nnamdi Kanu. Okay. All right, Chibuike. Because even voting Atiku or whoever is not what they promise us they always do. So I will say let people get their PVC and vote the right person. Thank you very much, Chibike, for that contribution. And to take end out, make people, if never collect your PVC, go collect am o. Election dey come, make you fit vote for the right person. So na him, e no pass like that. Very, very important. And you need to understand say your vote na your right. Bam. Your vote na your power. Bam. And through that action of coming out to say, I want to, I go speak English, I want to exercise my right to franchise. Bam. By validating another person's right to suffrage. Bam. You go do the right thing for inside this our country. Bam. The election, presidential and National Assembly, na until the last Saturday in the month of February for 2023. So you still get the rest of October, the whole of November, the whole of December, the whole of January to do your research. If na one day you wan dey take the candidates dem one after the other, dey check say wetin this person don do, wetin this person fit do, wetin be the person plans, you go do better work and make the right choice. We get person on top of our telephone line. Good evening and welcome to Answer the Hot. Hello there. Abeg, talk to us. Your TV dey on. Your TV no go fit dey ahead of wetin we dey talk here. Hello? Abeg, make we cut the call, make we go to the next person, abeg. I no know if we get another person for telephone line. Eh? Who you dey follow talk? Ah, spirit dey here. You dey say, eh, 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 I can be spiritual at times, you know. Ah, Nkubi, you see, wait. No dey deceive people now. You wear something for ear. When dem dey use give you information, now you dey say, "I can be spiritual sometimes." Why you bringing spirit in the But you can't, like, give am because you go talk say the people wey dey give you information, dem no really give you wetin you wan hear. Or you no hear wetin dem give you. Say I wear something for ear. Which one be, oh, I can be spiritual sometimes? Whether na spirit dey follow me talk. Na so if they ask you say maybe why your leg no touch ground, you go talk say you dey float. Why you dey lie? I don ever mention say I dey float. I know, maybe be wetin you go talk now. I dey float now. I dey float before. Okay, why your shoe mouth dey like this? My shoe mouth no dey anyhow. E dey smooth. E be like hammer. E no dey anyhow like hammer. E be like hammer. E no do like hammer. Dem fit use this thing kill fish inside that water, that East West Road. For Nsukka where you come from? This thing na weapon now. For Nsukka where you come from? That East West, if I wish say dem fit give a close up shot of this shoe. Maybe people understand that. Make dem give close up, wetin concern me? That East West Road. Make dem give close up shot now. Imagine say you carry this shoe like this. See classic shoe, you dey talk. Abeg, make we collect this call, jare. See fine shoe. You dey talk this thing. We get somebody wey dey call us from Port Harcourt. Welcome to As E Dey Hot. Hello. Hello there. Uh-huh. Now, good evening. Samson, you too, Samson. You're welcome. Uh-huh. Make una help me ask our people whether you wan sell the thing wey sell remain. You say wetin? I made an ask Atiku whether you wan sell the thing wey sell remain. The wetin? Say whether I wan sell the thing wey you sell remain. Ah, Oga Samson, abeg, that question no follow for this discussion wey we, nobody talk story about say person sell something na. We say he talk wetin he no suppose talk, and people don dey respond. He say, "Mo we ask am whether he wan sell wetin he wan sell remain." Who you wan put for trouble? I like, we don talk, make we focus on the issues. And the issue here now na say, e get the things wey be say people no suppose dey talk because of the position wey dem dey and how many people dey look up to them. You know say according to Festus Keyamo, No, no dey call am like that na. Say take call am, no make it Keyamo. So call am Keyamo. Festus Keyamo. How e take be Keyamo? Na Keyamo, Keyamo. Which state he come from wey be Keyamo? No, the way you take call am, no, because you call am like say na you dey there for a naming ceremony na Keyamo. Na Yoruba name. Why you come dey do Dodomi? Dodomi. We get somebody. From Enugu, welcome to As E Dey Hot. Good evening, Chukwuda and Nkwobi. We greet you. See as dem call you Nkwobi now. You go dey happy with that. First time caller. Hey, you're welcome. Please, I want to talk about this flood. Okay. All right, Ijeoma. Yeah, continue. It's getting too much. People are homeless because of this thing. And the worst part of it is that our government, they are not doing anything about it. No solution has been provided to take care of this flood. Look at people's house. It will render so many people homeless. So let this government, they should do something. Not everything they will become deaf on it. Honestly, it's getting too much. Look at Kogi, you cannot go to Abuja by road. Yeah? Please o, that is my own contribution. They should do something about it. Thank you very much, Madam Ijeoma, for this contribution. And to tell you the truth, if you say we no dey disturbed about this flood thing, I mean, if I go tell you say, of course, I don dey experience flood over time. But this particular one, this one dey highly disturbing. And for flood to take over houses, put people away from houses, I mean, don cause about 603 deaths, thereabout. Na to tell you say e dey very serious. And we also remember say federal government talk say dem issue out warning to various states wey this thing fit affect, say make dem start evacuation process o. But maybe dem no listen. This thing don happen now. This one don pass. Evacuation for where? How? Na be the thing now. So, see, wetin we need to understand be say this flood no be just say rain dey fall o. I know. No be rain. You understand? Exactly. No be just say rain dey fall. So you dey talk say evacuate, evacuate go where? First, we know say federal government dey disburse wetin oyibo dey call ecological fund. Yes. And many of these states never use the money the way wey dem suppose use am. But if you get problem wey you suppose address, you no address am, this kind thing go happen. Make we even talk the truth here. Nkubi, no be the first time wey this matter be like this. If you go back in our history, we are reliving 2012. I fit remember this same exact situation like this happen for 2012, wey be say flood full everywhere. Which lessons we learn that time? Wey be say 10 years later, we come dey face the situation. Blessing dey on top of our telephone line. Blessing, welcome to As E Dey Hot. Good evening. Good evening, Blessing. Good evening, my brothers. We dey hear you. Yes, concerning the 2023 election, you see, let's not deceive ourselves. Can you hear me? We dey hear you, we dey hear you. Continue. Okay, let's not deceive ourselves. If we are to just pick one out of those candidates, just like one caller said from Lagos, you see, you can, Usman from Lagos, yes. You see, if you look at all these people, they are old cargo, according to him. Let's try somebody else. And even, you can't even compare three of them. Now, let me warn Nigerians. Let's do away with our ethnicity, religion, because that's what our major problem in Nigeria. Because he's from my region, because he's from my religion, faith, you know, I want to put my faith and all that. That's our problem. We are just so blind that we cannot see the right person. And that's why all this suffering. Then concerning the flood, I also want to appeal to federal government to do what they can, you know, to do their best and help people. And also, we, the citizen, also, just like what one caller said, you know, putting dirt on the gutter and all that. So if you see, some gutters are blocked. So these are the causes of it. So let's also clean our environment and do our best. Then government will also come and help us. Thank you and God bless you. All right, Blessing from Imo State. Thank you very much for your contribution. And thanks to everybody. Today, we get plenty calls from different parts of Nigeria. Yes. I see Abia, I see Umuahia, I see Edo, I see Rivers. People call us from different parts of this country. We wan appreciate una because na una be the reason why we dey here. Yes. This show na the Pan-Nigeria show. Yes. Na we be the only Pan-Nigeria show, the show wey be say when we sit down dey discuss problem wey dey affect Nigerians, anywhere wey you dey come from, you go fit relate to wetin we dey discuss. Who no fit relate? Everybody fit relate. Yes. Na why we dey carry una matter on top of our head. And make I use this opportunity now and tell, because we get plenty of our new callers today. Even Madam Miriam, wey dey usually call us, I know say she dey try call, but dem dey give her call japping, e no dey enter. So abeg, Monday, Wednesday and Friday, from 7 o'clock go reach 8 o'clock, na we dey here. Our show dey very, very special because Monday, the people wey matter, make e no be like say person wan talk too much. But una know say the vice presidential candidate of the Labour Party, he suppose join us today. Yes. We bin no wan talk am before o, but make we talk am now, make una know say we no be small people, we be big show. This man wey una dey see for screen, he suppose come, but e get the way wey be say things dey happen. No forget say today na him the presidential candidate of Labour Party go before the Arewa Joint Committee. So dem waka one kind waka enter Kaduna, na why we no get am, but e go still come. We no small, we no be small children, we no small. Dem say we get our final caller on the line. Hello, welcome to As E Dey Hot. Yeah, good evening. Good evening. Yeah, this is Sondo. They're calling from Makurdi. You are welcome. Fire on. Benue State. See, I want to comment on Atiku Abubakar issues. All right. Okay. His statement has already screened him out. The problem we're having in Nigeria is tribalism. Now, today, we cannot afford to buy anything in the market. Whether it's an Igbo man on the seat, or a Yoruba man, or a Hausa man, or Fulani man, all of us have suffered the same thing. It is time for all of us to use our brain and do the right thing. Because if you stupidly vote because of tribe, definitely our problem will continue to increase. To me, I see the fact that failure of Nigeria to recognize Igbo is the cause of our problem today. Let us try Peter Obi and see if we are still going to fall like other, fine. But with all things around, I see Peter Obi as the best candidate. Thank you. All right, Oga Sunday, thank you very much. Like we dey talk, everybody get right to support who they want support. Not fight anybody. If you dey support a particular candidate, vote for the person. If you go fit even convince people, say, "Ah, see why I think say this person na the best. See my reasons," and convince them, no problem. But remember, not fight anybody because of say you dey support a particular candidate. Na the only country wey we get be this o. If the country burn, all of us go suffer. Bam. If the country good, all of us go enjoy the blessings of good governance for inside obodo Nigeria. So till we come back on Wednesday again with another beautiful edition of this same program. From my humble self and my brother Ezugu Chukwudi, una bye bye. Why you dey greet them on my behalf? Why you dey tell them bye bye on my behalf? No, you dey here, so accept am the way I don do am. And I will not accept it. I don't want it. Una bye bye. Our people wey dey for house, make una sleep well. I go talk. Love this our country, Nigeria. Na the only country wey we get be that. From me, myself, and I, because God give me mouth to talk, and my mouth no heavy, and my mouth no dey smell. Una bye bye. From myself and my brother. From myself alone, una bye bye. That first one still stand. This one is, From my humble self this one stand pass your own. This is the stand alone one.